ARSA t goille, military amot goille, Preto goille, Preto sai goille, hoiyé de asé, beci fuain de asé. Dóri nizar goi Moge. Toi Mundure kule maramari óiye de asé, ére nizar. Assalamu alaikum. Aijja 15 tarík, 7 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntu kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Uttor Arkan Mondur mazé Mog bagi añára Ruáingare beci zulúm gorér, ar zulúm gorár fúañti fúañti tará zaga loiyé dé Bangladecór mazé. Héndilla Bormár mazé añára Ruáingar gór ókkol furadi furadi eri tará Bangladecór hékule gura gura but loiyóre zagói. Tóile ar kessú hoiyúm dé, Butidongor mazé yó héndilla añárar femili ókkolóre, añárar bái boinaindóre beci zulúm gorér Mog bagiye. Kintu manúic ókkol, hócca fuain ókkol dóri dóri aní aní eri kulir dhíkka gorí aní, Mondur hékule aní eri tarár fúañti ham gorábar. Zeén niki tará ódde ódde mari felabolla zu gorér. Butidongor mazé zennir mori tori eri kessú añárar báiyain basi accíl, ínoré yó basite nodibolla tará surot híba goijjé. Ar hoiyúm dé, giyó dé rait ibár mazé Feramfurur Ukkara zonnó Bulu buli hoiyóre asé, onorá social mediar mazé beci sá báiyainde sinó. Toi é báibaré giyó dé raitta kessú maincé guli gorí mari felaiyé. Ar guli goijjé dé goijjé fúañti héndilla doñr kub beci zulúm gorí maijjé. Yián onoráre kessú sábut cóñ kessú hotá hoiyúm. Age añára kessú hotá biyásana gorí, añára Ruáingare kiyólla endilla gorí Mog bagiye zulúm gorí faredde, tarár át ki? Tará kiyólla endilla gorí dóro? Tará endilla gorí Ruáingare zulúm gorí ke farer? Onorá só, aññí onoráre dhákottu bídiyo ókkol solai dir. Onorá zennín gura gura but doriyar mazé dekór, iín óilde Mog bagi ókkol. Onorá kéyal goillé dekíba, duré mikká gorí aññí tiri hónolla dehá didde híyan só, oin zoledde. Iín de asé Ruáingar gór Bormár hékule furedde. Etará bídibi goredde híin Thennafor hékultún. Tóile tará Ruáingar gór ókkol fura de félai, Ruáinga ókkolore héndilla zulúm gorí mari, dáiyori Bangladecór hékule héstan lógoi. Bangladecór hékule zai, tará de asé betiyar ókkol zennán gura but ókkol dekór, strip but dekór diya, guthí anda tará bará loi giyé dé. Cúndor gorí tará barái aní, óde óde fara uore tuli daba tabai gorí cúndor gorí háñs tas findai, hána tána hábai, óde óde tará thaimor uore duñra de féle. Tará zai óde óde abbar mari, abbar aiyé, endilla ín barbar, barbar, barbar. Hétara Bangladecór hékule héstan loi faredde tolla, aijja añár Ruáinga zati ín edún dukkót foijjé dé, endilla duk fadde. Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol, zetará duniyar báfa sinta gorór, zetará Ruáingalla báfor, añáráre hone zulúm gorér, hone gorár, hone gorér, yián añáráttun, añára onorá honíkka nabalek nái, añáráre honíkkattú buzái diya noforibóu. Iín añáráre gorá bad de hone, onorá bídibi iín dekíle buzí faro. Eé bídibi iínor abas ókkol aññí bon gorí raikki dé, iín bídibi goijjé dé uggúa Bangladecítte fuaiyé. Iín uggúa Bangladecítte fuar bídibi. Hétara hoitó sádde, mani iín Mog bagi ókkol, iín Mog bagi noóito buli. Hétara Bangladecór hókumote ki hoó, iín Bormár bídibi. Naácega dé, añárar hotá mazé, Bormár hotá mazé naácega hoó deri. Iín naácega, Bormár hókumotor manúic, hétolla añára taráre sáaijjo gorí, modot gorí, tará añára tulí loi abar de félai. Kintu noó, iín militari Bormár hókumot noó, iín Mog bagi, zetará bídibi gorér tará hoór. Noó nái háñs, hétara noó atiya sáli ótfa, iín Bormár hókumot noó. Etará fúl bol far añára Ruáingare zulúm goríbolla. Etará zodi ke héndilla gór fura diyóre añára Ruáinga maa boinaindóre mariyóre Bangladecór hékule zailé goi tará doriyattú uçíto noóito buli zendilla niki añára Ruáingare. Añára Ruáinga uggúa am pablik zulúm hádde, zulúmor híntun tará zulúm bordac gorí nofarí kessú zodi ke Bangladecór hékule zailé tará zaite noder. Guli goríre but dhufai diyé dé héndilla uddúa asé. Budor mazé guli gorí but dhufai diyé dé. Tóile aijja itará hodún bagi terrorist, etará zailé cúndor gorí sáaijjor át barai taráre modot goré. Hár cúkuriya toó hás gorí dilottún Bangladecór hókumotoré cúkuriya zanai. Bangladecór mazé añárar 12 lakottú 13-14 lak Ruáingga bái boin, añárar femili ókkol, tará zaga diyóre raikké dé yíanolla. Tóile hotá híkka nozai, onoráre yián daháiye dé dilor mazé kessú Iblis hásil óibolla añáráre hone modot gorér, hone zulúm gorá bar, hone zulúm gorér. Yián kiyamot aiyé foijjonto añár ekzon ekzon Ruáingattún dilor mazé gañti gañti táa foribó. Aijja añára onora beggún balek óiyi, beggúne báfi fari, honikiyóre báñgi suri huá noforé. Acá gorí de onora yián buzí faijjó. Tóile yá hoói, giyói de hailla zennán Mondur uttore Feramfuru asé, Feramfurur ukkóra bulu hoó de íba uggúa Ruáinga manúic. Agottú sobse yó uggúa sinno óilde uggúa Ruáinga manúic, yó uggúa ukkóra bout bicí deriyór, 10-15 bosóror farar mazé hókumot gorédde. Óite fare, bout zonor diloré duk diyé de táibo, héndilla tákito fare. Kiyá? Uggúa añárar decór mazé ukkóra óiye hoilé, hé uggúattú insáf gorá boitte ukkóra buli no, ze honó uggúa maincé insáf goillé, uggúalla sif faibo, uggúattún báci uçíbo. Héndilla hámaka ekzonolla sóiyi óile ekzonolla golot. Bisar hodin héndilla duniyair mazé. Tóile uggúa hókumot goijjé de manúic, híbare giyói de hailla guli gorí mari félaiye. Kiyá maijjé de yián aijjó sabut no óiyo, eçé social mediar mazé bicí dhoilla bodhoilla hotá ókkol fúnni, hondilla, kiyé hoódde ARSA torfóttu mari félaiye, ar kiyé hoódde ARSA torfóttu mari félaiye, hailla raitta zetún mazé torfóttu fúnni de Mog bagiye mari félaiye. Hé uggúa Mog bagir ham goré tolla mari félaiye. Endilla kessú hotá. Tóile aññí onorá loiré aijja kessú hotá huáfi goijjúm, zetará añár video gán fúnor mor bái yián ekká bordac gorí hámaka mor hotágún fúni zo. Uggúa manúic hé uggúaye bicí maincóre sáaijjo modot goijjé de héndilla dahá giyé, fúna giyé, kiyólla héen gorí goilé, zendin aññí Dhákottu video solaiyír, iín de asé bidecóttu héndilla thiañ ókkol tulí eri, añára Ruáinga ókkolé hétarare modot goijjé. Faijja ókkolóre, decítta ókkolóre. Hétara thiañ híba loiri beggúnore borat sórat gorí diyé de héçe. Honíkkattú ekkán 5 tikka, ekkán 2 thiañ bec háiye de nái. Hénkoi farilla maincé héndilla sábut hoiyé. Tóile e manúic ibá Mog bagir loiri gom accíl hénkoi tó sar. Aññí hoiyúm Mog bagir loi gom accíl. Kiyá? Arkanor mazé ehón bolbola har bicí, militarir né Mog bagir? Mog bagir. Mog bagiye manúic uggúare maitté kurassó mari mari féler. Dekór onorá. Hé uggúa zodi ke decítta manúic basa forer, farilla manúic basa forer de, héndilla óile hámaka Mog bagir loi gom ówa foribó. Híta mane ekzonor de zodi ke Mog bagir loi gom no óiyo héen hoilé, Mog zenin terrorist asé, hín loi ekzonor de no mile héen hoilé, tará manúic basaibo keéngorí, manúic aníbo keéngorí, tarár hañsé hotá hoibo keéngorí? Uggúa añára onorá beggún gura fuain no. Añárattú zara boitta teto Allah dile demak óiye. Onorá báfi só de, zodi ke ei Ruáinga zati iín cót cót fara báñgi báñgi eri, Mondhúr ikkátu zedún fara ókkol, Norbunnattú dóri zedún fara ókkol asé, iín beggún Feramfuru, Abujja fara, Mangala uzu agi uthi héla. Etará zodi ke Mog loi hotá no hoilé, etará, hétara manúic keéngorí uzaibó, manúic keéngorí thalaibó? Eskul ma añára dekkí de manúic ibáye bulu hoó de uggúaye bicí maincóre modot goijjé, bicí maincóre uza loiyé, za fara ta farattú foóila fisé ana deci bidecóttu, Amerikattú, Australiattú, Yuropottú bout dec ókkolottu modot goijjé. Foóila honíkka modot no goré. Tará manúic ín zai motton, sair fañs farar manúic dol ói zaittó eskulor mazé giyé. Héto dinor mazé bulu hoó de uggúaye faijjattú za asé ta añára zetodin asé, hétodin háiyum. Hénkoi farar manúic beggúnottú tulí loi eskulot loi zaiyóre hábail. Endilla sábut ó tarár farar bútottún diyé. Tóile mor báiyain, manúic ibá gom ki hóraf, yián aññí no hoiyúm, onorá insáf gorí onorá hoi faribá. Tóile aijja manúic ibá gom hoilé honó dofón de félaiyé, aziya. Aijja zohóror baade dofón de félaiyé de, éçe honó manúic ibáre wabes aní no faijjúm. Tobo aññí hoiyúm de, musolman hásiyotor uore manúic ibá zetok hóraf, zetok gom óibo, kiyé hoibó de gom, ar kiyé hoibó de hóraf. Aññí hoiyúm de, yó uggúa ezzon musolman, añár Ruáinga zati, añár Arkanor bacinda. Añára onorá dece bidece zedún añár Ruáinga zati así, beggúne yó uggúar guná maf saiyúm ar dua goríyum. Yó uggúare duniyar mazé buzíba de mor báiyain, ze honíkkiye zendilla hosúri goijjé, zendilla ham goijjé, héndilla fol hámaka fai zaibo, endilla ekká añárar murubbi ókkole hotá hoó. Tóile óite fare hé uggúaye dhoóñr ekká hosúri goijjíl óibo, hosúrir sáñza fai giyé, toi Allaye hé uggúare jonot nosib gorók, Allaye hé uggúar guná maf goríbo de Allah, endilla zulúm háiyore hé uggúattún eén juan manúic mora foijjé de, íba gaa guttor boc óileyo gaa guttor juan asé. Hár tóile cúkuriya, mor báiyain zetará mor bídiyo fúnor, onoráre bicí cúkuriya gorír, eddúr foijjonto fúinno de yíanolla. Ehón hoiyúm de, añárar Mondur mazé zennín Mog bagiye zulúm gorér, tóile eré bútore kessú añárar Ruáingga manúic asé, hondilla asé de, tará kuli. Bútidongor mazé tará Bútidongoré kobza gorí félaiyé, Mog bagiye hókumot gorér Bútidongoré ehón. Toi tarár hotáttu hári no fari gorí Bútidongottú kessú báiyain dóri dóri gorí tará Mog ókkole liyaiyér. Dóitte ki hoiyé dóre, tui ARSA tonzim gorós, tui terrorist, tui bagi fathi. Hénko juan ókkol dóri dóri liyane tarár hóbor ar fa no za, taráre hoçé liyaiyé. Mondur mazé ehón zeçé larái solér, héçe aní eri taráre fuñzá ókkol buwá der. Honó átiyar tuli der de héndilla no, fuñzá ókkol buwá der de héndilla hóbor ókkol fair. Tóile mor báiyain, zetará mor bídiyo gán eddúr foijjonto fúni aiccó, uggúa báiye ekkán kilip diyé, kilip gán añí onoráre fúnai. E Bútidongottú manúic liyaner de, ar añáráttu ki gorá foribó de yíala. Bái báiye bicí cúndor gorí onoráre de añáre buzái diyé, añí onoráre kilip gún fúnai, onorá fúno, buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sinno tula tum. ARSA t goille buli hoi, baade de asé ARSA t goille, military amot goille, Peretus goille, Peretusai goille, hoi de asé, bicí fuain de asé. Dóri nizar goi, Moge. Toi Mondure kule maramari óiye de asé, ére nizar. Ehón Mondur mazé maramari mazé asé, Mog bicí mara giyé, Mog bicí nuksan óiye. Yíanolla buli Moge de asé, hintu buzí hoto Musolman fuain ókkol dóri dóri nizar, ére de asé, larái nizar. Toi onorá eddúr kucíc goró, baár mulukot asé de fuain, mumkin aiyó, Arkanot góli ore de asé, Arkanot góli ore de asé, larái goríbolla kucíc goró. Ehón Mog de asé, cégosta aiyé, bicí cégosta aiyé Mog ókkol. Ére malo der, jano der, baade de asé, hána fina, baade de asé, átiyar, beggín de asé, tera muddé der. Onorá Mugniwara saidottú aiyó, Mugniwara saidottú aiyó, ére hókumot loi kontek gorí ore anedde asé, hókumotor kontek sára aiyédde asé. Ek mace 3 lak tiya tolob der, baade de asé átiyar zendilla barik asé, endilla átiyar der. Báiyain, onorá ze ze durot asó, durot kilip gán fúnile onorá Bormar mazé, Mongdur mazé, Mongdur saidor mazé kol gorí so, kontek gorí so. Misá hotá hoódde óile onorá de asé yíanor ekcen loi faribá. Toi Arkanor mazé zodi mumkin aibálla kucíc no goródde óile, no loódde óile, no tákile Arkanor nam dóribolla, Arkanottú, Arkan zobin hoóde yían añáráttu ekkuare buzí giyói, nam nicán fúrai giyói, yían hoiyóre onoráttu dilor mazé ki gorí fela foribó, erada gorí fela foribó. Ekkuare hótom ói zaibi. Ehón ze zulúm ín de asé Arkanor bútore gorér, morot fuaindóre óite, maiya fuaindóre óite. Allah baade ki no zane, Moge ze kisim zulúm gorí aiyér. Te bazi ókkol baár kule asé de, baáror decót asé de manúic ókkol, onorá ze zentú faro entú manúic dibálla kucíc goró. Ji, ji, mor báiyain, fúni faijjó né? Ebbe bar information óde endilla. Mani zetó mazé Bútidongottú endilla manúic ókkol zulúm gorí gorí, dóri dóri gorí, ARSA asós, ARSA asós, ei military asós, folana asós, engori dóri dóri tará liyaiyér. Tóile añáráttu zetó mazé óliyo noóliyo mora foribó, báiyor hotá mozin óilde, añára lori sori mori dece bidecettu zentú faro entú aái zogói, hétara military torfóttu héndilla beton ó der, hátiyar ó der, tuáñra loi, tuáñra dec, tuáñra basó goi. Endilla cúndor hotá, thánda hotá. Enile añárattún báfi saá foribó, añára dece bidece zedún añárar sóiyi Ruáingalla báfa sinta goródde asó, añárattú ki goillé añára mumkin age zai faijjum, añára ki goillé añára dec faiyum, añárattú rasta híba tuwa foribó yala, añárare hone zulúm gorér, hone zulúm gorár, iín ar saibálla añárattú thaim nái. Añárar thaim las ói giyói de, añárattún ki goillé mari faijjum, ki goillé añára dec loi faijjum. Yián hone tabbe goijjíl, hone tabbe gorér. Añára onora muthé tabber giya tuar. Añárar maa boinaindóre házaro házaro Moge mari félaiyé de, añára uggúa Mogor kuñir de mari no farir. Uggúa tabbe goijjé, Mog loi gom óiye, íte honókka mosús loi gom óiye, añárar koum basabálla gom óiye, honókka dá rasta loi gom óiye, añárar rasta híba nosai. Mog loi gom kiyá engori mari félair. Ó mor báiyain, zodi ke zodi Moge maijjé dé óiye héen hoilé, héndilla hé bailor manúic sáf gorí beggún gom ói zaibói kiyá? Zendilla niki añárar burá-buri hoóde, bak falilé fottí din gusto diya foré, zedin gusto di no faré hédin tuáñre cíyar goríbo. Endilla ekkán hotá asé añárar hotát. Tóile Mog bagi zodi goijjé dé óile, hétarar bailor manúic beggún gom ói zaibói. Ar zodi ke añár Ruáingga koume goijjé dé óile, ó mor báiyain, mor bazi ókkol, onora bol hárai felodde. 10cán Mog hotá, Borma hotá zane dé manúic ókkol tuáñra zodi mari félai dé óile, ze honó tonzime, ze honó Ruáingga pablik ók, tuáñr bol hárai felodde. Híte uggúa dola mari faittó Mogoré, híte uggúa Mogor gura fua mari félai faittó, híte 10 zon Mogoré sibi dóri faittó. Yián onora báfi nosór. Acá gorídde giyói de hotá giyói, muúmor thaimor mazé onora héndilla ekkán dhoóñr ham goríte 10 bar báfi sinti saiba buli, haré hone lustan gorábar, har hotá loi haré gorér, yián báfi saiba buli añár torfóttu yián ekkán onorare acá. Tóile mor báiyain, bídiyo eddúr, añár bídiyo fúra foijjonto fúinno de yíanolla buli becá beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.